Ku bijanye no kubandwa, umutama turi kumwe muramubona ahantu ndakazi avuga yuko kiranga yaba ari umugore canke umugabo akuze, akaba ariwe rero yitwa kiranga. Uwo munsi rero umuntu aramukanye urubanza rwo kubandwa yarateka ubushaza, agacumba n'ubugari bw'uburo. Uburo nibwo bwari bugize urwo rubanza, kuko ubugari bw'imyumbati ngo butari bugwiriye vuba. Ego, uburo kandi ngo bwari bufise n'akamaro kuko barabusya bakabuvanga n'amasaka kugira ngo bashobore guhinguramwo inzoga y'impeke. Ego, urakoze rero mutama, none mu kubandwa wabona bigenda gute? Nuko nyene uno munsi ziba. Ego, baranywa iyo nzoga, ego, hama bari n'utugara bagatamba. Ego, vyari biryoshe, abantu wabona bibanezera. Byabanezera twebwe tukiri abana, tukiri bato bato mbere gose. Wewe wari mutoyi cane, warabona abantu bibanezera cane. Ego, turagushimiye cane.